Gua jalan hutan ijo. Nggak dapat gua. Bolak balik kemana aja gua nyari. Gak ada yang beli sama sekali. Akhirnya tinggal segini. Ya lumayan lah, daripada gue nggak makan, ini gue makan. Lumayan lah. Cobain lah. Rasanya nih. Juga ya. Kayak gue temen gue. Katanya macos. Pagi tangan yang hijau, bener-bener lah, mantap rasanya. Juga ya, yang hijau dan gue. Saya kemarin gue jual kemana-mana, udah mandi sampai sore, ya dapat sama sekali. Ya mungkin banyak orang ini yang belum ini kali, kalau mau makan, ya udahlah, mau makan dulu lah. Gitu ya, makan pagi-pagi, yang hijau, mantap. Wah, ngapain lu? Peldi, Gigi, ngapain situ? Makan ini, hijau, segar kita. Wah, oh gini. Lu nggak dagang lu? Kagak, nggak laku kemarin. Hah? Habis dagangan gue. Lu bukan jualan bubur kacang hijau lo kalau pagi? Ya, emang jualan, emang nggak laku. Makanya nih tinggal satu tuh. Tinggal Gua satu? makan. Nggak laku? Nggak laku, malah. Ya, belum rezeki, Gua makanya lu pulang, sabar. pulang, balik. Harusnya lu jualan ke tempat SD, SD, Ya, Bram. gimana nggak laku? Yang hijaunya banyak, airnya penuh. Ya, susah. Aturan kacang hijau nggak pakai air. What? Air? Iya. Itu gimana dong makannya tuh? Iya, lu gorengnya kelihatan ketup, ketup, ketup. Nggak mau, ya lu tingginya ompong orang. Kok nggak lu goreng Apa? kacang hijaunya, lu taruh warung-warung. Taruh aja 1.000 nggak 2.000. Cuma Pakai ini plastik ya. segini-segini. Iya tuh, kedelai, Iya. itu kedelai, ini kacang hijau. Ah, lah gimana sih lu? Enak nih. Enak dong. Hah? Enak dong. Tuh, nikmat. Bagus. Enak nih, nikmat. Itu siapa yang nyalain petasan dong? Itu orang Hajatan ya? nikahan, lamaran. Ntar ditungguin aja ntar sama kamar lagi. Gua mau ke tendean. Terus? Ngeliat lu di sini. Iya. Panggil mampir lu dah. Tapi gua jadi ngiler nih. Ya udah makan lah, makan, makan. Bagi Mau. dong gua. Boleh, boleh, boleh. Hah? Boleh. Nih, kalau lu makan nih. Tuh. Mana? Ini apa nih? Sendok. Masya Allah kecil banget, Bram. Iya dong. Hah? Ini sendok zaman-zaman dulu itu. Lu nggak salah. Udah makan dulu dah. Nah, Coba, coba, gimana sih coba. lu? Barengan nih. Iya, barengan ayo. Bismillah, bismillah. Enak nih. Ya. Coba makan. Buatan gue tuh, buatan gue. Lu tega amat lu ngasih gua pakai sendoknya kecil banget. Udah, cepetan aja nikmatin udah. Mau, mau, enggak, udah. Terima, Ini terima mah kenanya aja. ampasnya doang ini. Sendok kecil amat, bujuk dah. Ya namanya bubur hijau udah. Air juga penuh tuh. Udah ayo makan dah. Nok. Nah. Makan. Ya, lah. Tuh enak kan? Enak ya? Enak. Iya lah untuk gue. Enak kan? Ini mah kagak nyampe ke tenggorokan, Bram. Di lidah langsung hilang. Saja ya? Nah, gua enggak juga. Enak. Lebih gurih ya? Nih lu lihat nih. Tuh. Iya. Jatuh lagi tetesannya. Aduh. Makan duluan gitu, bentar. Ini cepet gitu, cepet makannya. Ini mah kagak nyangkut ke perut ini. Coba dulu, udah ayo. Lu gimana sih? Tuh sekalinya kena ketan hitamnya satu biji. Udah apa-apa. Nikmatin dah. Enak nih. Masih Gua- kenyang lah. Satu biji ketan hitam. Gua gigit pakai gigi depan. Terus? Nanya apa? Hilang. Enggak. Nggak berasa. Nah, payah lu. Berarti lu kan jago. Makanya. Nih lu. Nah. Enggak. Lu pelit banget, Bram. Masa gua pakai gini? Gimana nih orang yang jago lagi? Uang uang satu udah. Ya, halo. Nggak apa-apa dah. Yang penting berasa di lidah. Udah kan? Iya, berasa Iya. lah. Iya. Udah kagak sama sekali, makasih lu, ya kan? Udah nikmatin aja, nikmatin, nikmatin ya. Enak nih lagi. Ayo lagi, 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 lagi Iya. dong. Iya udah. Mantap. Coba bersulang sendoknya. Wah. Tuh. Mana? Enak. Bodoh dah. Banget. Ya, gimana mau ini orang kagak lagi cuma satu doang. Bangsan lu jualan bubur kacang hijau kagak laku, Bram. Apa? Emang gimana? Enak ya? Lu. Ya maksudnya Mungkin yang beli lu kasih sendoknya segini kali ya. Ya maksudnya gitu gua kasih. Emang. Emang dia sendoknya segede harusnya. Biar ngirit. Biar laku. Itu, iya. Gua ngajain bang. Ah iya sedikit aja. Taunya nggak mau. Kalau ngambek. Ya lu salah. Iya bang. Harusnya Bener aja gede. Segini bang. Masa geran buat lu gede, buat yang beli kecil. Aduh ngirit gue. Kan gue butuh uang, ya kan? Butuh uang lah gue, jadi ngirit. Gitu, udah makan. Cobain dah, enak nih. Oh, lupain Gua lu. udah nyobain, cuma napasnya doang. Jangan. Guli nih. Nah, habisin dah. Gimana mau habisin? Masa sendirian. Blek dah. Kali lu ini tuh. Kagak, udah kenyang gua ngeliatnya. Lu tega masa gua dikasih sendok kecil amat. Enak. Guli ya. Enak. Enak ya? Enak. Nah. Enak. Nikmat. Enak. Nah. Enggak, udah. Kenyang gua ngeliatnya. Ya, lu. Gimana kan lu belum kenyang. Kenyang ngeliat sendok segini amat. Ampun. Sendok apa nih kok ada kecil ya? Iyalah gue. Ini mah bukan sendok ini. Ini buat ngorek-ngorek kuping ini mah. Bukan, bukan kuping. Hidung. Hidung lu. Heran gua. Nah, ada aja lu mah. Iyalah sendoknya. Dong. Ayo makan. Ayo dah. Ayo mau gimana? Nah, udah. Ini diem aja. Nah, udah. Gua mau cabut lagi dah. Ya udah. Masa gue makan sendirian gini ke temennya. Aduh. Gimana mau temenin? Tau. Udah, gue cabut dah. Nah, udah lagi. Endean. Endean. Apa aja endean? Sendok apaan? Ya, kilamat. Lagi soalnya sendok nih. Tuh, lo habisin. Ya. Malu. Nah, mantap. Pak, video nyoy. Wah, hobi ngambek nih gara-gara kecil. Aduh, udah salah. Nggak sendoknya. Masih kecil. Aduh, gila kita. Ah. Ini aja, kelamaan. Nah. Wah, udah enak mulu ya. Loh. Enak gua. Akhirnya gua makan juga. Terbagi lumayan lah. Kenyang gua makan. Lah, bang lu ah. Udah kenyang.